Masih di jalur langit Santri Embongan Official. Jika ada cerita kepadamu kawan, aku ini orang jahat, atau ada yang cerita kepadamu, aku ini orang baik, Anda percaya silakan, Anda tidak percaya juga silakan. Sebab aku sendiri tidak pernah mempromosikan diriku bahwasanya akulah orang jahat atau akulah orang baik. Sebab yang selalu kulakukan, apapun perlakuanku itu sendiri akan melebihi bagaimana aku diperlakukan.